Hello everybody. Tamasa nenok ajak dangi Yisu temeim salem bener arur. Aser iba Island otsü nung nenok ajak pelashisa agizüker. Asenoki Deobar Palm Sunday anogo jangra mangogo, aser tanü nungi tenzüka Holy Week ta asüba Hombar, Mongolbar, taoba Deobar nü tashi asenoki amongtsüba lir. Saka asenoki iba Palm Sunday munger hopta biyongdo odang alitsü, ta sürbo Easter Sunday ajurutsü dang atar. Saka iba hopta ya kanga dang tongtibang. Hombar nungi tenzüka Honibar tashi kangasa tongtibang. Na aser ni Yisu dak amanger bangla. Anungji iba indang asoshi ni lesson ka bener aruki jeminer. Aser kodang asenoki Palm Sunday munger Hombar nungi tenzüka amokba mapangji asenok tamanger ka shia ajemaba teinyaktsü kaka lir. Aser iba mapa inyaktsüji ni asenok den yangi bener jeminer. Aser points pungu bener aruki ibaji lemsaner. Aser ni asenok den kodang Laishiba nungji bangdir Mati 21 aser 12 nungi 17, aser Mark 11:15 nungi 16. Ni malangtsü ibaji Mark 11:15 nungi 16 tashi. Saka ni itemji malangtsü, saka item nung aliba otsütemji bener aruki ni jeminer. Aser kinang topic ji House of Prayer. House of Prayer. Sarasademba ki ta asüba ni ibaji rasa jeminer. Kodang item mapa Jerusalem-i Yisu ayi, iba mapang pai temple tenla kidang pusa ayokertem, aser kechiaser ayokertem, business inyakertem angu, aser pa kanga jashadok. Aser iba tenla kiji yimya agi Tsüngrem külemtsü tenla ki. Saka parnoki shishilemba ki, aserbo business indang ki kümdaktsü. Iba ajangaji Yisu kanga mood atuadok, aser pa kanga jashi, aser pai mapa inyakbatem asenoki jenti angutsü. Anungji na amangar bapurtem, ne mulungjangji sarasademba ki aja. Aser iba jagi sayur ne taküm nung, ne mulungjang nung, iba jagi merika alitsü asoshi sayur. Ni dang mezüng okila nung ashiba ama, asenoki Palm Sunday aser Easter Sunday dang bilemer. Saka iba yongtsü nungji, iba hopta biyongji mapa teinyaktsütem inyaktsüba jashiba oji. Anungji asenoki item jagatemji ne mulungjang nung kechi lir. Jajemba asütsü akok, mesüra mapa tamajung inyakba asütsü akok, saka item ajakji indoktsü. Iba ya Yisui sayuba mapa ka lir. Aser asenoki metettsübaji, temeshi paji, Yisu Tanela Temeshi meteni alitsü makok. Anungji number 1 baji asenoki angatetogo. Yisui itemji merükteter koma merika alitsü asoshi asenok dang sayuogo. Number anabuba nung, My house shall be called a house of prayer ta shia angutsü. Tetetsü Yisui pai meküptoktsü külen iba ki ya kübu sarasadem ki ta shiba asenoki angutsü. Anungji iba jagi sayur asenok, sarasademba ya it's not optional. Nai kendatsüka sarasademer ibatemji masü saka prayer should be our priority first. Asenoki sarasademba ya asenok amangba program mezüng asütsüla ta iba jagi sayur. Aser sarasademba ajangaji Tsüngrem tiyongtsü südaktsür iba nung tesendaktep tajung bener aotsü asenoki angutsü. Aser iba ya performance masü saka iba ya na aser ni inyaktsü mapa ka lir. Aser number asembuba nungji Jesus confronts corruption boldly ta shia angutsü. Tetetsü Yisui item tamajung alibatem tasü ta dang meküptoktsü aser mapa tamajung inyak aliba item ajak dang majunga ta tasü ta shiba ama tanü asenok danga iba jagi sayur. Kenkenbo merika alitsüba jia tashi aitsü nüngdakra. Arogo nung sashia, society nung sashia, tamajunga aodang Tsüngremi mamulungba laishiba nung maliba atalokdang yabo majunga ta ochi shia nokdaktsüba ashirba lir. Aser iba jagi ashir, we must stand. We should be a person who stand with truth. Asenoki angazükogo, asenok tashi ita nokdaktsü asoshi asenoki angazükogo. Anungji ibaji kanga dang tongtibang na aser ni Yisu dak amangtsü ta asünungbo. Anungji ano number pezübubaji, after cleansing comes healing in worship ta angutsü. Item ajak merüktetdaktsür Yisui iba mezüngto ni ashiba ama, mezüngto iba ki to, shishilemba ki kümer liasü, aser Yisui item ajak shidoktsü ta asür külen taneptsüba angu. Aser iba nungji worship Yisu külemba liasü, tetetsü asen taküm nung kechi tamajung liasü, itemji Yisu indoktsü ta asür bangla, kenedang masü saka anogo shi Yisu külemtsüji kanga tongtibang. Aser iba merüktettsü külen the blind and lame tsüngtsüker aser nükbuker Yisui jungtsüba asenoki tejangja shia angutsü. Anungji iba jagi sayur, na memerük liasü ken mapang ka, saka tang Tsüngremi merüktsüogo. Palm Sunday nungi Easter Sunday tashi nung, iba tiyongtsü anogo pungu nüji, Yisui na asoshi aneptsütsü, Yisui na asoshi mapa tulu inyaktsü, Tsüngrem dak tamang tulu liang. Aser Tsüngremi item jagi sayur, we should remove the impurity. Asenoki, asenok dak majung alibatem ajak indoktsüla Yisu tashi nung. Aser asenoki Yisu dang Tsüngrem yangi lir nai ni amshiang ta shira Yisui asen angashitsü, asen sarasadem angashitsü. Aser number pungu nung, pure worship comes from the humble ta shia angutsü. Shitakba Tsüngrem to shibaji ajimaluba nungi tenzüktsü. Children praise Jesus. Tanurtemi Yisu külemba Hosanna, the Son of David ta shia angutsü. Anungji Tsüngrem külemtsüji ajimalua, Tsüngremi mulungba inyaka, item ajak nungjagi asenoki bilemdang inyaktsü kanga tongtibang. Aser asenoki metet Yisu külemtsüji ajimaluba aser pai mulungba agi asenoki Yisu tushia iba Holy Week temeshi hopta tasüba amongtsü ni Yisu tenüng nung ayongzüker, aser kari danga iba message ya mangateti lira, kü dang asüngdangtsü, aser asenoki tajungtiba nung bener aotsü merangtsü, Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Amen.